ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون. Bann non ki avek nou azordi, kan pe dir nou bann non, vedir se Allah subhanahu wa ta'ala ki nou pe dir. Se le nom Malik, le roi. Le roi. Le nom Malik, mim alif, lam kaf. De la, nou aret la mem enn moman, nou ouver enn parantez. Kan nou pou get sa non la, kot sa li vini? Nou pou gagn li fasil pou nou dan Sourat Al-Fatiha. Kot sa li vini? Maliki yawmiddin. Letan nou gete isi Malik avek enn alif, mim alif lam kaf. Me si nou get li dan bann lezot lektir, nou dir bien bann lezot lektir, kouma nou kone ki Koran, nou lir li lor enn fason. Me dan bann lezot pei ki ena, bann la lir li lor enn lot fason. Parmi bann fason ki nou gagn drwa lir sa mo la, se Malik. Nou pa dir Maliki yawmiddin, me nou dir Maliki yawmiddin. Gagn drwa sa. Gagn drwa lir sa lektir la. Kifer? Parski le de ena mem signifikasion. Malik vedir le propriyeter. Malik vedir le roi. Li vinn parey. Li pou vinn parey. Trwaziem non. Trwaziem non vedir enn se Malik, deziem se Malik, e trwaziem se le non Malik. Mim, lam, ye avek kaf. Trwa non. Sa trwa non la, ser frer, ser, wi, kouma nou dir Malik avek Malik, ena kapav kont li enn, me nou met li de. Sa trwa non la, zot sort depi kot sa? Depi enn sel mo, mulk. Sa ki nou apel enn rwayom. Isi, rwayom, nou pe refer, wi, lakoz nou pe servi lemo lerwa, nou pe servi le rwayom, me selman Allah subhanahu wa ta'ala, nou pe trouve ki, ofet, li pe fer referans a tou sa bann kiksoz ki alantour de nou la. Inshallah, pli devan nou pou trouv li. Kan nou get enn dimoun ki pe al fer Umrah, ser frer, ser, kouma li rant dan leta ihram, li pou lir talbiya. Dan talbiya ki ena, labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk. Answit, innal hamda, tou louanz. Innal hamda wan ni'mata, tou bann faver. Laka wal mulk, pou twa, wal mulk, e tou bann posesion. Kan mo reget li, innal hamda, hamd, kot sa mo gagn li? Dan premie ayat dan Souratul Fatiha, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wan ni'mata, faver. Par ki Allah akord nou so faver? Par so rahma. Se sa, Ar-Rahmanir Rahim. Laka wal mulk, mulk, poseser. Trwaziem ayat dan Souratul Fatiha, se kwa? Maliki yawmiddin. Get sa kot atase. Sa trwa premie ayat dan Souratul Fatiha la, ser frer, ser, zot pa'nn vinn zis pou, kouma dir, nou fini lir li, parski apre li ena iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Non, li fini prepar sa insan la, prepar twa bien. Parski selwi ki to pe al dir, to ador zis li la, konn li bien avan, se kisannla. Konn li avan. De la mo'nn kone mo Rab ena trwa non. Parski limem Malik, limem lerwa, limem Malik, limem poseser, limem Malik, sa lor axirat. Ki bann kiksoz ki atas avek mwa, selwi ki ena iman, enn, o fon de mwa, ziska mo mor, zame mo bliye. Le vre propriyeter de tou sa bann kiksoz la, se zis Allah. Zame bliye sa pwin la. Le vre propriyeter de tou bann kiksoz. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir dan hadith ki trouv dan Sahih Muslim, hadith 2134, la malikun illallah. Parey kouma nou dir, la ilaha illallah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith ki raporte par Abu Hurairah radiyallahu anh, li amenn enn lot fason li. Li dir, la malikun illallah. Ou dan lot riwaya, enn lot version sa mem hadith, li dir, la malikun illallah. Le de non li amenn li dan sa hadith la. Enn la malikun oubien la malikun. Pena okenn lerwa oubien pena okenn poseser, exsepte kisannla? Exsepte twa, o Allah. Me ki mo posede alor? Ki mo posede? Ki mo fatig mwa alor? Le vre propriyeter, se kisannla? Se twa, o Allah. Le vre propriyeter, se twa, o Allah. Enn selwi ki ena iman, ser frer, ser, kan li konn Allah subhanahu wa ta'ala ena sa bann non la, kan li konn ki Allah subhanahu wa ta'ala ena sa bann non la, Kan li pe lir Koran, li get ki bann plas ki sa bann non la vini aster. Li get ki bann plas ki Allah subhanahu wa ta'ala mansionn sa bann non la. Ki li pou trouve? Li pou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala mansionn le nom dan soura Zumar, ayat nimero 6, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ذلكم الله ربكم." Sa se Allah zot Rab, "له الملك." Pou limem, sa rwayom la la. Tou sa ki to pe viv la la. Tou sa ki to pe trouv alantour de twa la la. Tou sa ki apel lakreasion, lahu, pou li sa. Pou li sa. Sa ki to pe dir Allah, sa ki to pe dir Rab la, pou li sa, "له الملك." E zis apre ki vini dan sa ayat la, "لا إله إلا هو", pena okenn ilah exsepte li. Sa atase ar mwa la. Sa atase avek nou. Seki ete, se kan pe dir mwa Allah, kan pe dir mwa to Rab, mo kone, li dir tou sa ki alantour de mwa la, limem li'nn dir, "له الملك، له الملك." Ser frer, ser, mwa lapersonn, kan mo met mwa bien, mo asize, mo reflesi, mo pe dir momem, be, to propriyeter se kisannla? Mo propriyeter se Allah. Kan? Zis dan vandredi? Kan? Zis dan lemwa Ramadan? Kan? Zis kan ena mayet kot twa? Mo propriyeter se kisannla? Se twa, o Allah. Mwa, lafiy ladam, kan mo'nn konpran mo propriyeter se Allah, pou mo abiy mwa konvenableman, zis kan ena mayet kot mwa? Kan? Zis dan lemwa Ramadan, dan liftar, nou trouv nou rise koumsa? Zis a se moman la ki to resi konpran Allah subhanahu wa ta'ala, se limem to malik, to propriyeter, oubien depi lezour ki to'nn pran nesans ziska to mor e mem apre to lamor, enn sel propriyeter to ena, se li tousel ki to bizin respekte. Kan, ser frer, ser, mo pou konpran ki, ofet, lor later, se lalwa Allah ki mo bizin viv, se kan mo'nn konpran ki parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, ena le nom Al-Malik. Ena le nom Malik, le propriyeter. Pou enn selwi ki ena iman, ser frer, ser, kan li'nn kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, parmi so bann nom, ena Malik, Al-Malik, Al-Malik, derive de mo mulk, ki vedir posesion. Kan li get dan Koran, li pou trouv dan soura 3, soura Al-Imran, ayat nimero 189, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ولله ملك السماوات والأرض." Pou Allah subhanahu wa ta'ala, mulk, limem ki posed tou sa ki ena lor lesiel, lor later. Answit, ki li dir zis apre? "والله على كل شيء قدير." Get bien. Dan introdiksion, nou ti sit li, ser frer, ser. E inshallah, nou pou res resit li. Se terminezon enn aya, se pa par azar. Se pa par azar. Repran li aster. Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone, limem ki mulk, limem ki posed tousala. Answit, li dir nou, li ena kapasite lor tou kiksoz. Pou mo konpran li bien, nou pran li. Mo oule enn kiksoz. Mo ti kontan pou gagn li. Dan bon fason, dan islamikman, kouma nou dir. Mo ti kontan pou gagn sa kiksoz la. Mo anvi aste enn later. Mo gagn drwa? Be wi, mo gagn drwa. Mo anvi aste enn later, me selman, mo kone lavi kot ete azordi, kouma ariv le 20, kouma mo bizin debout, ou pe dir mwa mo pou gagn later. Wi, letan mo gete mwa insan, pou mwa li difisil. Me selman antan enn selwi ki ena iman, mo kontign fer mo zefor, anmemtan kan mo dan sijda, anmemtan kan mo leve 3 zer dimatin, 4 er dimatin, personn pa pe trouv mwa, anmemtan kan mo pe roule, personn pa trouv mwa, ki mo dir? Mo dir, "Ya Malikud Dunya, o twa ki posed sa dunya la." Mo koz ar li la. Mo koz ar li la, ser frer. Parski sa later ki mo pe anvi aste la, pou kisannla sa ofet? "Lahu mulku samawati wal ard." E kouma li'nn terminn ayat la, li dir nou, "Wallahu ala kulli shay'in qadir." Li ena kapasite lor tou kiksoz. Me ki baryer kapav vini alor? Si li'nn desid pou donn mwa sa later la, kisannla kapav met baryer la? Eski ena kikenn? Se pou sa ki li terminn ayat la par fer mwa konpran. O twa selwi ki ena iman, konpran, si to'nn resi konpran ki Allah limem posed tou, e si to merit sa kiksoz la, pena personn pou kapav donn twa difikilte. Parski selwi ki ena kapasite lor tou kiksoz, li pou fer twa gagn li, li. Li pou fer twa gagn li. Sa kan mo'nn konpran ki mo Rab, limem, le vre propriyeter de tou sa ki nou pe trouve. Nou kontigne, ser frer, ser, kan nou get bann plas ki Allah subhanahu wa ta'ala finn sit Bann pwin ki ena relasion avek sa nom la, se dan soura 5, soura Al-Maida, dan ayat 76, ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Qul", dir zot, o Muhammad, "Ata'buduna min dunillah", eski zot ador enn lot apart Allah, "ma la yamliku lakum darran wa la naf'a", enn selwi ki pa posed okenn dibien e ni li posed okenn lemal pou fer zot. Sa ayat la, nou tradir li literal, direk. Me kan nou repran li, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou amenn bann ki alantour reflesi, eski zot ador enn lot apart Allah, enn selwi ki pa posed, li pa posed okenn dibien, okenn ditor? Nou aret lamem. Nou aret lamem, kifer? Parski kan mwa, selwi ki ena iman, mo'nn kone ki mo Rab, limem posed tou kiksoz. Bann lexanp ki nou'nn site, nou'nn sit later, nou'nn sit loto, nou'nn sit lakaz, et cetera. Sem tou? Be non. Nou pe limit aster. Nou pe limit bann kiksoz ki Allah posede. Kisannla posed pou fer mwa gagn travay? Kisannla posed pou fer mwa gagn tel, tel kiksoz? Kisannla posed pou fer mwa malad? Kisannla posed pou fer mwa gagn gerizon? Kisannla, ser frer? Se Al-Malik, le propriyeter. Fodre le propriyeter oule pou mo gagn sa. Kisannla posed pou fer mwa gagn bann dibien lor later? Kisannla posed pou protez mwa kont bann lemal lor later? Se twa, o Allah. Fodre propriyeter la oule pou mo gagn li. Mem nou dir bann lemal, kisannla ki propriyeter? Boukou dimoun dir koumsa, ayo kapav, li'nn gagn djinn, sa revolte. Be mem li enn shaytan, kisannla so propriyeter? Koze, ser frer. Koz avek mo mem. Sa ki nou apel Iblis, kisannla so propriyeter li? Be si Allah blok li, ki li kapav fer? Ki li kapav fer? Be kisannla mo per alor? Kisannla mo per? Tou lemal ki existe lor sa later la, kisannla zot propriyeter? Se twa, o Allah. Se twa, o Allah. Se pou sa Allah subhanahu wa ta'ala dan soura Al-Imran, li dir, "Wa qul Allahumma malikal mulk." E dir, dir, o Allah, Allahumma malikal mulk, le propriyeter de bann rwayom. Vedir tou sa ki nou pe trouve la, li mem ki posed tou. "Tu'til mulka man tasha, wa tanzi'ul mulka mimman tasha." To donn sa ki to oule, to tir avek sa ki to oule. Azordi mo posed sa bann kiksoz ki mo ena la, ser frer. Kisannla ki'nn donn mwa sa? Koz avek mo mem aster. Mo pe panse mo'nn travay, mo'nn gagne sa. Mo'nn travay, se mo zefor. Me kisannla ki'nn donn mwa sa? Se propriyeter la ki'nn oule donn mwa sa. Azordi mo trouv enn kiksoz ki mo ena inn perdi. Mo trouv li tigit-tigit, mo'nn bizin vann li lakoz mo'nn dan lebezwin. Be kisannla finn oule tir li avek mwa? Be kifer mo pe sagrin? Le propriyeter inn trouve pou tir li avek mwa. Be kifer mo sagrin? "Wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha." To donn loner sa ki to oule e to denigre sa ki to oule. Me get le pwin ki avek nou dan sa ayat la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Biyadikal khayr." Tann sa, ser frer. "Biyadikal khayr." Par ki li'nn koumanse? "Allahumma malikal mulk." O Allah, tomem ki posed tou bann kiksoz, tou bann rwayom. Se tomem ki posed tou bann rwayom. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Biyadikal khayr." Fodre mo rekonet sa, aster mwa. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn fer mwa kone, li posede, li posede, li posede. Limem ki monte, limem ki fer insana bese, limem ki done, limem ki tire. Answit, li dir mwa, rekonet ki mo dibien dan kisannla so lame? Dan to lame, o Allah. "Biyadikal khayr." Dan to lame, o Allah. E par ki li terminn sa ayat la? Par li redir nou, li ena kapasite lor tou kiksoz. Li ena kapasite lor tou kiksoz. Ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala pe met li kler. Bann kiksoz ki mo posede azordi, si sa Rab la anvi tir li, li ena kapasite pou tir li, wi, non? Li ena kapasite pou tir li. Me avan li tir li, li'nn dir nou enn kiksoz. "Biyadikal khayr." Dan so lame nou dibien. An dot mo, demin kan mo pe perdi enn kiksoz, eski pou trouv nou malere ki Allah pe fer sa? Oubien ena nou dibien ladan? Nou konpran li? Nou konpran li? Parski kan propriyeter finn oule tir li avek mwa, eski Allah pe oule mo soufer? Me avan ki li fer nou kone li ena kapasite pou fer tou sa bann kiksoz la, ki li dir mwa? Li dir mwa, "Biyadikal khayr." O Allah, dan to lame ena tou dibien. An dot mo, kan li pe tir sa avek mwa, ena mo dibien ladan, wi, non?